إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай Дала мукъалахь тховса дӀадолор ду Къуръанан тафсир. Къуръанан цуьнан шен масийтта цӀе ю. Цуьнах Аль-Китаб олу, цуьнах Аз-Зикр олу, цуьнах Аль-Фуркъан олу. Аль-Китаб жайн бохург ду. Аль-Фуркъан дикий, вон, кӀай, Ӏаьржий къастош бохург ду. Аз-Зикр олу цуьнах, иштта хӀума дагадоуьйтуш дерг. Ша Къуръан иза Делан дош ду, Делан сифат ду. Масала, хьоьга Къуръан хӀун ду аьлча, хьан дала жоп хила деза: Къуръан иза АллахӀа аьлла, Цуьнан дош ду, Цуьнан сифат ду. Къуръанчухула деха мегаш дац, амма Къуръанца дуй баа мегаш ду. Масала, Делан жайна вара аьлла нохчийн маттахь, я Делан Къуръан вара аьлла. Къуръанах куьг Ӏотта мегаш дац, ламаз карахь дацахь. Къаьсттина лийчар тӀедоьжнехь. Амма ша Къуръан иза, цуьнан маьӀна Дала аьлла долу дош ду, вуьшта хӀара яздина долу шекъий бохург дац иза, ахь Къуръан аьлча, я и мужалти, я кехат бохург дац иза. Къуръан аьлча Дала аьлла долу дош. Къуръан ша дерриге а охьадоьссина ду дуьххьара 7-гӀа стигале. Амма Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьадосса дӀадолалучу хенахь, цигара охьадоьссина дац иза, Дала ала олуш, субхьанаху ва таӀала, Жабраил-маликана, Ӏалайхиссалам, хезаш долуш, юха вай Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а дохуш. Къуръан ша 23 шарахь доьссина ду, шен-шен хьолехь, кепарехь. Къуръанан аяташ кхаа декъе декъалуш ду. Дуьххьалера аяташ дахка а даьхкина цхьана хенахь, юха Дала Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш дицдина, уьш цхьаьллиг цхьаьна хаа а ца хаьа. ШолгӀа аяташ Къуръан чохь ду уьш, амма Дала нусха дина, аьлча хьукмаш дӀадевлла церан. Хьукмаш дӀадевлла церан, болх беш дац уьш, амма Къуръан чохь ду уьш. КхоалгӀа аяташ ду, хьукмаш долуш ду церан, эхарт тӀе кхаччалц. Уьш ша тафсир хьадуьйцуш, муьлхарг муьлхарг ду, тӀекхочучу хенахь вай эр ду. Цундела Къуръан иза АллахӀан дош ду. АллахӀа аьлла, Жабраилана, Ӏалайхиссалам, хезна, вай Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедеана. Къуръанах тешар иза ваджиб ду. Къуръанах ца тешаш верг иза керста ву. Цо кхидӀа йолу ша йолу Ӏамал йича а. Къуръанах шеко ерг керста ву, хӀунда аьлча Дала боху: «إنا أنزلنا الذكر وإنا له لحافظون», ша баккъалла Къуръан доссийна, ша и лардеш ду. Аьлча, Къуръанан тӀетоха йиш яц, тӀедаккха йиш яц. Цхьаьллиг цхьаьна цу тӀехь ницкъ бац. Иза лардеш верг ша Дела ву. ЦӀа вуьжуш воцуш, вицлуш воцуш, кӀадлуш воцуш, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш волуш. Цундела Делан къинхетамах цхьа къинхетам хӀун бу аьлча, масала, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Суна гайтахьа хьо», аьлла. Дала аьлла: «لن تراني», хьуна цкъа а со гур вац хӀокху дуьнен чохь. Аьлча, Делан юьхь иза Делан сифатах цхьа сифат ду. Масала, «ويبقى وجه ربك», хьан ша йолу хӀума хӀаллакьхир ю, хьан Делан юьхь йоцург аьлла. Аьлча Делан сифат ду юьхь, амма и шен кепара ю, цхьаьллиг цхьаьна тера доцуш. Амма Дала дуьнен чохь долчу адаманна ницкъ ца белла шен юьхье хьажа. Амма Дала муха аьлла? Шега хьо хьажур вац кху дуьнен тӀехь, хӀунда аьлча дуьненан чохь адамийн бӀаьрса дац ницкъ болуш Деле хьажа. Цундела Дала аьлла, амма лома хьажа аьлла. Лома и Делан нур кхетта, и лам чан хила дӀабаьгга. ТӀаккха ломал гӀийла хӀума йолу адам мухӀ ле цуьнах хӀумма хир а яцара. Амма хӀетте а Делан дош ду Делан сифат. Дала шен дош деша вайна пурба делла, ницкъ белла. Цундела вай матто атта и деша а доьшу, атта и га а го, атта и хаза а хеза, ницкъ а ца хуьлу. Дала шена лаахьара, шега хьажа йиш ца хиларх терра, шен дош деша йиш лур яцара вайна. Амма шега хьажа ницкъ ца баларх, шен дош деша, хаза, ган ницкъ белла вайна. Цундела адамо даиман хастам бан безаш бу. Шена Къуръан ладогӀа йиш хилар, деша йиш хилар, ган йиш хилар, хаза йиш хилар. Къуръан дӀадолалуш дуьххьара деана дацахь а, Суратул Фатихьа ду. Цунах эцу кеппара кхин цхьа цӀе ю Уммул Китаб аьлла. Аьлча жайнан нана а олу цунах. Дуьххьара Къуръан дӀадолалучу хенахь деша «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим» ала деза. И ала дезаш ду. ХӀан-хӀа. И ала дезаш ду, хӀунда аьлча Дала боху: «ФастаӀиз биллахӀ». Ахь Къуръан доьшучу хенахь, «ИстиӀаз биллахӀ» е аьлча, ал-истиӀаз иза «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим» ала дезаш ду. Иза къаьсттина ду, ваджиб ду и алар. Юха а «БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим» ала дезаш ду. И «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим» бохург хӀун ду? Иза Дала Къуръан чохь ала бохуш хилча, Суратун-Нахьли чохь а цуьнан маьӀна даккха дезар ду. И «АӀузу» аьлла йолу, еана йолу хан, иза карахь йолу хан ю. Со ларло бохург ду иза. Аьлча, со ларвели бохург дац иза, я со ларлур ву бохург дац иза, со ларло хӀинццехь. И хӀинццехь йолу хан хӀунда аьлла хьуна аьлча цигахь, хьо яхана йолу хан яхана ю, хьан цуьнах бала пайда бац. ЙогӀун хан хьан цунна дан хӀума дац. Яллалц хьуна цуьнах бац бала пайда. Хьуна бала пайда хьуна оьшуш долу хьал хӀинццехь дерг ду. Цундела ала дезаш ду ахь «АӀузу биллахӀи», аьлча, со хӀинццехь ларлуш ву АллахӀаца хьанах, минаш-шайтӀани, шайтӀанах. ШайтӀа иза ша иблис ду, аьлча и джин ду. Амма шайтӀа бохург иза цуьнан шен, ша, цуьнан тиллина цӀе ю и. Аш-шайтӀан бохург Делан оьгӀазло тӀейоьгӀнарг бохург ду иза. Даиман хилла дац иза шайтӀа, цхьана хенахь иза АллахӀна муьтӀахь а долуш, маликийн хьесапе хьаладахана а долуш, царна юкъахь кхиъна а долуш, Жабраилан, Ӏалайхиссалам, кхечарна санна уллехь кхиъна ду иза. Амма шен цхьа хан яьлча вайна ма-хаъара, цуьнан дийцар вайна хезна, амма хӀетте вай тӀекхочур ду, цхьана хенахь Дала мукъ лахь, тӀаккха вай дуьйцур ду иза, инзаре шуьйра. Амма таханлерчу дийнахь шайтӀана иза ша джин ду. Иза джинний кӀорнешах цхьа кӀорни ю, йоккха хилла кхиъна. ХӀаъ, уггар коьрта церан нана а, да а ша дерг а ду иза. И эцунах ларло, хьанах ларло иза, аш-шайтӀанир-раджим, шена тӀулгаш тоьхна ша эккхийна долу. Аьлча Дала шен къинхетамах эккхийна и ларлина иза. Хьо цуьнах ларло, хьо цуьнах ларвалар хӀунда ду? ХӀунда ларлуш ву хьо шайтӀанах? Хьо цуьнах ларло, хьуна гӀо хьоьхуш дерг и ду, хьан мостагӀа и ду. Далла дуй биъна ду иза, «لأقعدن صراطك المستقيم», аьлла ду. Ша Ӏанненна Ӏийр ма дац, хьан нийсачу новкъанна дуьхьал хӀоьттине бен царна. Аьлча, хӀо меттахь хьан нийса некъ бу, хӀо меттахь хӀорш бу. Эцу некъан тӀе ца кхачийта ша юкъахь лаьттар ма ду. Аьтту агӀор хир ду ша, аьрру агӀор хир ду ша, хьалха хир ду ша, тӀехьа хир ду ша. Амма тӀехьа хир дац иза. И Делан къинхетам бара хьоьга тӀеоьхуш болу. Эцунна сацо ницкъ хир бац. Цундела аьтту агӀор ду иза, аьрру агӀор ду иза, хьалха ду иза, тӀехьа ду иза, амма тӀехьа дац. Цундела и Делан къинхетам хьуна тӀеӀена. Ар-ражим, иза Дала лаьллина ду иза ялсаманан чуьра. Ша и хилла ду, цхьана хенахь и дукха даржехь хилар бахьана, и дукха муьтӀахь хилар бахьана долуш, ворхӀ стигалний, латтанний паччахь. Ибну Касира Ал-Бидая ван-Нихая жайни чохь ма дийццара. Амма цуьнгара даьлларг вайна хууш ду, де аьлла долу сужуд ца дина дела, иза лаьллина. Цундела аш-шайтӀан ар-ражим хилла аьлча, Делан оьгӀазло тӀейиъна долу лаьллина. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмиллах. АллахӀ иза АллахӀан цӀарца къинхетаме волуш волу, къинхетам беш волу. И кхо цӀе ю цхьана даш чохь. Бисмиллахир-рахманир-рахим, Ӏелам нах цу тӀехь бекъабелла. Цхьаболчара иза аят ду боху, вукхара иза аят дац боху. Амма гуттара а, валлаху аӀлам, нийсо дерг иза аят дац. Иза вуьшта хӀора суратан хьалха догӀуш алар ду, сурату Тавбат доцчун. Ша бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим боху, АллахӀ аьлла дуьххьарлера цӀе ю цигахь. И АллахӀ цӀе йолуша цхьа а хӀума дац ша АллахӀ бен. Масала, Рахьим бохуш хир ву, Разикъ бохуш хир ву, Хьалим бохуш хир ву, тӀаккха Карим бохуш хир ву, муьлхха хӀума. Амма АллахӀ бохуш цхьа а хӀума хир дац. Цхьа ша АллахӀ воцург. Иза ша Дела бохург ду, АлахӀа бохуш долчу дешна тӀера даьккхина. Валлаху аӀлам. Ар-Рахьман бохург, Ар-Рахьим бохург, нохчийн маттахь иштта эр ду цунна. Къинхетам беш, къинхетам еа. Амма цаьршинна юкъахь йоккха ши башхо ю. Инзаре йоккха ши башхо йолуш ши цӀе ю и шиъ. Масала, Рахьим аьлла цӀе тилла мега, Рахьман аьлла цӀе тилла ца мега. ХӀан-хӀа. Абдуррахьман, Абдуррахьим аьлла и шиъ тилла мега. Амма Рахьим аьлла тилла мегар дац, Рахьман аьлла тилла мегар дац, Рахьим аьлла тилла мегар ду. Цаьршинна юкъахь хӀун башхо ю? Ар-Рахьман, массарна а къинхетаме верг, массарна а, аьлча бусалбана а, керстанна а, цхьатерра. Амма цхьана хенан, хӀокхера циге кхаччалц. Массарна а цхьатерра къинхетаме ву иза, Ар-Рахьман, хӀокхера кхузий кхаччалц. Аьлча дуьнен чохь, вайна ма-хаъара, хийла керста дика а Ӏа, доьзал болуш а, могуш а Ӏа, дуккха а цуьнан шен хьалаваларш а хуьлу, бахамаш а хуьлу, хӀусамаш а хуьлу, латтанаш а хуьлу, дӀа меттиг а йоцуш. Шена ма-тов Ӏаш хийла дукха керста стаг хилла кху дуьнен чохь, ван а ву. ХӀинца а хир бу. Иза Делан къинхетам бу, царах боьдуш. Аьлча дуьнен чохь Дела шен Ӏаламанна массарна цхьатерра къинхетаме ву бохург ду. Амма цхьана дозан тӀера вукху дозан кхаччалц. Иза дуьнен чохь къинхетаме ву иза. Доза долуш шен. Амма Ар-Рахьим, иштта къинхетаме ву иза, эхартахь доза доцуш, амма цхьаболчарна бен воцуш. Ар-Рахьман, иза массарна а къинхетаме ву, амма цхьана тӀадаман тӀера вукху тӀадаман кхаччалц. Ар-Рахьим массарна а къинхетаме вац, цхьаболчу нахана бен, амма массарна, иза эхартахь. Аьлча массочу бусалба нахана къинхетаме ву иза, керстан, мунапикъан вац иза. Амма доза доцуш, гуттаренна а. Цундела хир йолуш ю ялсамане даиман цӀа хада ца хедаш. ХӀунда хир йолуш ю иштта Ар-Рахьим волу Дела? Аьлча даиман къинхетаме ву и, царна къинхетам цӀа дӀа а бер боцуш. И ши маьӀна, и ши башхо ю цуьнан. Цундела Ар-Рахьман, къинхетаме верг, массарна доза долуш. Ар-Рахьим, къинхетаме верг, цхьаболчарна доза доцуш. Аьлча бусалбашна. Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. И меттахь Фатихьа дӀадолуш ду. Валлаху аӀлам. Цигахь дуьххьара ал аьлла деана. И ал аьлла дала бахьана иза, масала, хьамдулиллахи аьлла, иштта деана дац. Цигахь бахьанашца цхьаъ хӀун ду аьлча, и ал аьлла далар бахьана долуша къаьсттина. Аьлча хӀара хастам бохург ду иза. ХӀара. ХӀара хӀинца ас беш болу хастам бохург ду. Алхьамду аьлла, хьамду аьлла, масдар деана цига. Масдар бохург хӀун ду аьлча, цхьа а хан йоцуш дош ду и. Масала, хастам. Цуьнан яхана хан яц, йолу хан яц, я йогӀун йолу хан яц. Иза хастам бу. Масала, хӀунда дац цигахь: «Ахьмаду лиллахи», я «Хьамидту лиллахи», я «Са ахьмаду лиллахи», аьлча, ас хастам бина Аллахьан, я со хастам беш ву, я ас хастам бийр бу аьлла, и дош хӀунда ца деана цига, хастам бу аьлла дош хӀунда деана цига? И дош дара цуьнан чӀогӀа доккха хьикмат ду. Нагахь санна ахь цигахь яздина делахьара, со хастам беш ву Аллахьан ахь аьллехьара, цигахь хӀун хила там бара? Амма йогӀур йолу хенахь цунна ас хастам бийр бу аьлла хӀума дац, ца бан там бу ас цунна. Эцу кепара цо гойту йогӀанчу ханнахь ас цунна хастам бина ца хила там бу. ХӀинца ас беш болу хастам я хадо там бу ас цунна. Я ас хастам бина аьлла делахь, хӀинца со беш ца хила там бу, я йогӀучу хенахь йогӀу ца бан там бу ас. Амма хастам бу аьлла ша и хастам бохуш долу дош дуй, хастам бина, хастам беш ву, хастам бийр бу, хастам бар. Цигахь диънарг хастам бар ду. И дош дар бахьана долуш хӀун ду, цуьнан маьӀнаш хӀинца. ЦӀа делахь. АллахӀан хастам бу боху дуй, яханчу хенахь, йолчу хенахь карахь, йогӀур йолчу хенахь. И цхьа маьӀна ду шолгӀа. АллахӀан хастам бу аша бичий, ца бичий. Шу цунна шадерриге Ӏеса хила там бу, цхьа а цхьаъ муьтӀахь а воцуш. Цо де аьлларг цхьа хӀума а ца деш. Масала, жинаш, вайл хьалха хилла жинаш ду. Шадерриге Ӏеса а хилла, цхьа а цхьаъ царах муьтӀахь а ца хилла, Дала маликаш дахкийтина, Ӏалайхимуссалам, и жинаш шадерриге хӀаллакдайтина. Амма церах и цхьа кӀорни йисина, иблис ду иза. И жима йолуш къа а хетта, цара иза хьалаяьхна, царна юкъахь и кхиъна. Аьлча цигахь хилла долу халкъо цхьаммо Далла хастам ца бина. Амма хӀетте а Далла хастам бу. Аьлча Далла болуш болу хастам вай беш болу хастамах боьзна бац. Шайна лаахь хастам бе цунна, шайна ца лаахь хастам бан а ма бе цунна. Аша хастам бича цунна хастам хуьлуш и, аша ца бича ца хуьлуш и дац. Далла хастам массо а чу хенахь бу, яхана, карахь йолу, йогӀун йолчу, аша биций ца бичий, и маьӀна чулоцуш ду эцу дашна. Цундела цу дашна хан ца йиъна, хастам аьлла дош диъна. Масдар олу цунах. Ӏарби мотт хууш берш кхетар бу цунах. Лиллахи аьлла. Алхьамду лиллахи. Делан цӀераш ю, АллахӀ йоцуш. Ар-Рахьман, Ар-Рахьим, Ар-Раззакъ, Ал-Къуддус, Ал-Мусаввир, Ал-Бари, Халикъ, Ал-Мутакаббир. Делан дуккха цӀераш ю, вайна ма хаьара. Амма АллахӀ аьлла хӀунда йиъна цигахь и цӀе? Масала, Алхьамду лир-Раззакъ, Алхьамду лил-Мусаввир. Цхьа галдаьлла хӀума дац, амма хӀетте а ахь хастам АллахӀана беш ма байца. Масала, Я Рахьман, Я Рахьим ала йиш ю хьан, Я АллахӀ ала йиш ю хьан, Я Къуддус ала йиш ю хьан, Я Мусаввир ала йиш ю хьан. Кхойкхучу хенахь. Цхьа галдаьлла хӀума дац. Амма Ӏеламнаха хӀун боху аьлча, масала, Я Раззакъ, агӀисни, иштта алар нийса дац. ХӀай рицкъ луш верг, со кӀелхьарваккха алар. ХӀунда аьлча, Я Раззакъ, урзукъни алар ду нийса. Аьлча, хӀай рицкъ луш верг, рицкъ лохьа суна. Аьлча, ахь доьхуш долу хӀумане хьаьжжина йоккху ахь Делан цӀе. Масала, Я Рахьим, ирхьамни, хӀай къинхетаме верг, къинхетам бе соьга. Масала, Я Раззакъ, ирхьамни аьлча, мегаш-м ду иза, ахь къа латош ду эр дац вай. Амма ша вуьшта хьекъалехь нийса дац. Масала, хӀай рицкъ луш верг, соьх къинхетам бе аьлча. Цхьа иштта нийса ду. ХӀай къинхетаме верг, соьх къинхетам бе. ХӀай рицкъ луш верг, суна рицкъ ло. Иштта ала дезаш ду. Амма цигахь АллахӀ аьлла хӀунда деана дош юха? Цигахь хӀун хир дара хьуна аьлча, нагахь санна, Алхьамду лир-Раззакъ аьлча, хастам бу рицкъ луш волчун аьлча. Цхьа шеко йоцуш хьо хастам АллахӀана беш хир вара, амма цхьа хӀума ду-кх цигахь. Рицкъ даларне бен хастам беш хир вацара. Кхидолу хӀуманаш, кхин бу, кхидолу, кхин ниӀмат, Делан дукха, «Ва ин таӀудду ниӀматаллахӀи ла тухьсухӀа», ма боху Дала Сурат Нахьл чохь. Аша нагахь санна шу дӀахӀиттахь, шен диканаш дагардан, шуьга уьш дагалур дац, боху Дала. Ша шуна делла долу ниӀматаш шу дагардан хӀуьттий, шуьга уьш дагалур дац, боху Дала. Шен уьш дукха ду. Шу я хан, я ницкъ, я хьекъал, кхетам, шу цхьа а хӀума кхочур яц, тоьар яц шуна. Хьо эзар шерашкахь ваьхчи, шен ниӀматаш дагардан хьан ницкъ хир бац, хан хир яц, хьекъал хир дац, кхетам хир бац. Хьуна тоьар яц, боху Дала. Цундела «Алхьамду лир-Раззакъ» ца деана, хастам бу рицкъ лучун. Рицкъ даларне бийр бацара хастам. «Алхьамду лил-Халикъ» аьллехьа цигахь, хастам бу кхуллучун аьлча, цо хӀума кхолларне бен хастам беш хир вацара хьо. «Алхьамду лил-Мусаввир» аьллехьара, хастам бу сурт хӀотточун аьлча, цо и сурт кеп хӀотточулли бен хастам беш хир вацара. Амма «Алхьамду лиллахӀи» ахь аьлча, хастам бу АллахӀана аьлча, цу дашо чу хӀун лоцу хьуна аьлча, массо а чу хӀуманна хастам бу хьуна. Рицкъ даларна, кхолларна, кӀелхьарваккхарна, нисварна. Массо а чу хӀуманна хастам аьлча, цо ша долу Дала хьуна мел делла долу ниӀмат чулоцуш ду. АллахӀ аьлча, массо а аьлча, хьайна Дала мел делла долу ниӀматах хастам бе ахь, «АлхьамдулиллахӀ» аьлла. «АлхьамдулиллахӀ» эла-кх, хьайна Дала мел делла долу ниӀмат цу чу лаьцна хастам бе ахь АллахӀана. И ду цуьнан маьӀна. Цундела Делан кхин цӀерашах цӀе ца йохуш, къаьсттина АллахӀ аьлла цӀе еана цигахь. «АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин». Рабб аьлла дош деана. Рабб бохург иза да бохург ду. Ар-Рабб иза Делан цӀерашах цхьа цӀе ю. Да бохург хӀуманна дола, шен хӀума долахь йолуш. Масала, вай олу: «ХӀокху хӀуманна да ву хьо». Иза, масала, хьан кӀант хила там бу, я хьан долахь цхьа хӀума хила там бу, цӀено, кхиерг, латта, башхо яц, говр, бежана. ХӀокху хӀуманна да ву со. ЦӀийнан да ву. Эцу кепа ар-Рабб Делан цӀерашах цхьа цӀе ю да. Ӏачи шен хӀума долахь долуш. Амма дуьнен чохь волу, масала, волчу вайний цигахь хӀун башхо ю? Масала, хьан цхьа хӀума долахь ю. Ахь даиман ца до хьайн хӀуманна дола. Масала, бежана ю хьан. Хьуна иза шен хенахь цунна хи мала дан дицло, шен хенахь яа мел хийла бежана Ӏоьхуш хуьлу, хьаглой, къаьсттина Ӏай. Хийла, масала, ахь дан дезарг ца дой, я дан ца дезарг дой, хьан бешахь хӀума телха, я хьан хӀума матар йолу, я йога, я дов. Аьлчи хьуна хьо да ву цу хӀуманна, я хийла цӀийнан тӀехьа къух даьлла хуьлу стагана. Шадерг хӀун ду, хьо вирзина да вац. Хьайн долахь йолу я са долу хӀуманна а, цуьнан дуьззина напакъ дӀа ца ло ахь, мала дан дезачу хенахь хи ца ло ахь, яла езачу хенахь йол ца ло ахь, арадаккха дезачу хенахь ара ца, хийла бежий тӀехьа а бисина, етт тӀехьа лаллур бу ахь. Вало кӀант, етт дӀа эца гӀо, бежин тӀехьа дисна вай. Хуьлий? Хуьлура. Амма ар-Рабб АллахӀ, цуьнан дац и хӀума. Дела даиман кхета безачу хенахь малх хьакхета, буза безачу хенахь чу буза. ЦӀаьллиг цӀа Дела малх я чу ца, тӀаьхьа ца бисна, я хьалха ца баьлла. Дела хьовза дезачу хенахь даиманна дуьне хьовза. Даиманна бӀаьсте йолу шен хин, Ӏа догӀу шен хин. Аьлчи Дела ша дерриге шен низамехь ду, иштта лелаш ду, шен хан тӀе кхаччалц. «Ва ла ядиллу раббука ва ла янса». Хьан Дела я галволуш вац, я вицлуш вац. Хьо галволу, хьо вицло, хьо тилло. Хьан хьекъал дӀа а догӀу, хьа а доьду. Хаа а хаьа, ца хууш хуьлу. Амма Дала Ша кхоьллина долу хӀума, Да ву иза, хила ма-веззара. Цундела Цо Шен Ӏаламан дола дарх терра, Цуьнан ша дерриге кхачаме ду, цхьа а хӀума кхачам бацарш дац. «بغير عمد ترونها». Дала Ша стигалш кхоьллина боху, хьала а еана боху уьш, шуна ца гуш боху мишта долуш. Ӏеламнаха цу тӀехь ши маьӀна даьккхина, цхьаболчара шуна га ца гуш бохамаш ду стигале боху Дала. И бохамаш стигала латтош ду боху. Вукхара боху, хӀан-хӀа, муха ле цигахь бохамаш дац церан, цу стигале. Амма бохамаш долчу санна Дала латтош ю и стигала боху. Аьлчи Дела АллахӀ, хила ма-веззара Да волун Дела шен Ӏаламан. Цуьнан Ӏалам ма дехаш ду. Цо даиман цунна я лезачул яа ма ло, цунна хьала а йолийта, дуьнен чу доккху. Амма, масала, сакхте хуьлу адам, хезаш доцуш, къора хуьлу, я муьлхха хуьлу. Цигахь шен хьикматаш ду. Иза вай ала йиш яц, меттахь Дела я ницкъ ца кхаьчча, я цигахь цунна ца хиира. ХӀан-хӀа, иза керстанал хир ду. Масала, стаг хӀунда хуьлу къора, бӀаьрзе я меже йоцуш, сакхте хӀунда волу цхьаверг дуьнен чу? Уьш дукха ма ца бовлийца? Масала, эзарна юкъахь цхьаъ хила там бу, я 2000 юкъахь цхьаъ хир ву, ас багара ца бина уьш. Амма хьуна сакхте адамаш дукха гур дац. Уьш до цхьана меттахь дукха хуьлу шаьш гуллучехь. А вуьшта нахана юкъа дӀасахаьчча, амма вайна юкъахь цхьа а вац, ког доцуш, куьг доцуш, дуьнен чу вай довла ма-деззара девлла ду. Амма сакхте нах хилара, цуьнан хӀун хьикмат ду? Цигахь шиъ ду хьикмат. Дуьххьарлерниг, Дала царна эшам хиларна дуьнен чохь, масала, хьо санна и ца кхолларна, Дала цунна эхарт дийнахь дӀалур ду иза. Дала, масала, тахана бӀаьрса долуш ву хьо, доцчун и ца хилла. Цуьнан бӀаьрса ца хиларна, эцу хьолехь и хьол лакхара хир ву даржехь. ШолгӀаниг а, хьайн бӀаьрса долуш волу ахьа хастам бе, я АллахӀ, со и санна ца кхолларна. Хьоьга хастам бе боху Дала. Эцу кепара кхин йолу меженашна. Цундела ар-Рабб иза АллахӀ ву, Дела. Шен Ӏаламанна дан ма-деззара дола деш волу. Хила ма-веззара Да ву иза. Хьенан Да ву иза? Ас хӀинца ма-аллара, ал-Ӏаламин, Ӏаламийн Да. Ӏалам бохуш долу дешанна Ӏеламнаха бекхабелла, цхьаболчара Ӏалам иза жинаш а, адамаш а бен дац боху. Вукхара иза жинаш, адамаш, маликаш ду боху. Амма гуттар нийса дерг, валлаху аӀлам, Далла дика хаьа, амма гуттар нийса дерг Дела воцург, Дала мел кхоьллина долу хӀума ду Ӏалам. Кхечара хӀара доцург кхин ду Ӏаламаш, масала, кхин дуьненаш ду, хӀокху тӀехь санна адамаш а долуша, шайн гӀуллакхаш, шайн гӀиллакхаш, шайн пайхамарш болуш аьлла а ду. Амма цу хӀуманна, бакъдерг аьлча, бух бац. Делахь иштта алар ду тафсирехь. Амма вайна хууш дерг доцца аьлча, АллахӀ воцург ша йолу хӀума кхоьллина ю, и массо а хӀума Ӏалам ду. Амма Ӏаламан чу ца догӀуш долу хӀума хӀун ду хьуна аьлча, Ӏаламанна чу ца йогӀу Ӏарш. ХӀунда аьлча Ӏарш хӀокху Ӏаламанна лахахь йолу дела. Делан Ӏаршанна бухахь ду хӀара шадерг а. Эцу шен Ӏаршан тӀехь АллахӀ ву, цул лакхахь цхьа а хӀума дац. Цундела Ӏалам иза АллахӀ Дала кхоьллина долу, ша долу хӀума ду. Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин. Ар-Рахьманир-Рахьим. Вай эцу шина цӀе маьӀна даьккхира. Ар-Рахьман иза массарна къинхетаме ву, бусалбанний, керстанний, амма цхьана хан бен бохург ду. Ар-Рахьим къаьстинчарна къинхетаме ву, амма гуттаренна. Иша эхарт дийнахь бусалбашна бохург ду. А вуьшта Ар-Рахьман, Ар-Рахьман аьлла, цуьнах кхин цхьа хӀума олу эр ду вай. Цуьнан ша маьӀна хӀун ду аьлча, Ар-Рахьман иза гӀадбан, жавӀан бохург ду. Масала, жавӀан меца ву иза, амма яа миъчхьана мацалла дӀаер йолуш, чӀогӀа меца ву. ГӀадбан чӀогӀа оьгӀазе ву иза, амма цхьа хан дӀа ма яьллина оьгӀазло дӀаер йолуш. Эцу кепара Ар-Рахьман къинхетаме ву иза, амма цхьа хан ма яьллина эццахь болу къинхетам дӀабер болуш, кхин цкъа а хир боцуш. Малики явмиддин. Малик, иза АллахӀан цӀерашах цхьа цӀе ю. Иштта кхечанхьа деана ду Малики явмиддин аьлла. И шиъ а нийса ду. Малики аьлчи, Малики аьлчи, и шиъ а нийса ду. Малик иза паччахь. Амма АллахӀ паччахьалла иза нийса ду, бакъ ду. АллахӀа мел доьхург нийса ду. Иза цуьнан долахь ду хӀара шадерриге а, цхьа а хӀума доцуш цуьнан долахь доцуш. Амма ву и паччахь кхечу паччахьашка хьаьжча, цкъа зулам ца деш, даиман нийсо еш, цкъа харцо ца еш. Нагахь санна ахь цхьа дика динехь, цо хьуна 10 дика ло, я кхин дукха. Ахь цхьа гӀо динехь, ахь дина долу гӀо бен ца хуьлу. Амма хьуна гӀо дан дагадеана, ахь гӀо ца динехь, хьуна цуьнан меттана цхьа дика ло. Амма хьуна дика дан дагадеана, ахь дика ца динехь, хьуна цхьа дика ло. Динехь 10 а луш. Цундела Малики иза хила ма-везара паччахь ву. Дуьнен чохь болу кхин паччахьой санна, зулам ца деш, даиманна нийсо бен ца еш. Явмиддин. Явмиддин, иза ша эхарт де ду. Эхарт денаш дуккха цӀераш ю. Явмул-къияма, гӀоттун долу де олу цунах. Явмут-тагӀабун олу цунах. Кхин дуккха цӀераш ю цуьнан. ТӀаккха Ал-КъариӀа ю цуьнан цӀе. Явмиддин. И эхарт де да ву иза. Аьлчи, и бохург хӀун ду? Ахьа мел лелийна долу хӀуманна хьуна бекхам бийр бу цо, ахь ца динчунах жоп доьхур дац цо. Дала эр ду эхарт дийнахь: «لمن الملك اليوم؟» Хьенан ду тахана паччахьалла? Паччахьалла дерг мила ву тахана, эр ду Дала. Цхьаллиг цхьамма жоп лур дац. Дуьнен чохь хилла болу паччахьой ша берриге кортош охьатаьӀийна хир бу, ша-ша магахьара, ша-ша вицлахьара, ша-ша дага ма вахьара бохуш хир бу уьш. Дала мохь тухуш хир бу: «لمن الملك اليوم؟» Цхьаллиг цхьамма жоп лур дац. Юха Дала ша шена жоп лур ду: «لله الواحد القهار». АллахӀан ду паччахь, ша цхьаъ волуш волчу, массо а хӀума дӀа а шардеш волу. АллахӀан ду паччахь, ша жоп лур ду цо. Цундела эхарт дийнахь бекхам бен верг ву иза. Эхарт дийнахь цхьа шеко йоцуша, терза хьадохьур долуш ду, дика, вон, оза. Цу терзан тӀехьа мискъал зарратал долу дика довр дац, я вон довр дац. Амма цхьана болу нах бохур болуш бу цу эхарт дийнахь, лаьмнаш санна даккхий шайн къинош долуша, со хӀаллак ма хилла вела аьллачу хенахьа, цхьа кехат догӀур ду боху, хӀара хӀун ю, хӀокхо со хӀун кӀелхьарваккхур ву аьлла цунна дагадогӀучу хенахь, и кехат вукху кеда тӀедиллича, цуьнан дозаллина важа къинош ша дерриге охьа а яьнна, цигахь къа а ца дуьтуш, и бахьана долуш ялсамане гӀур волуш. И хӀун ду? Иза ла илаха иллаллахӀ ду. И бахьанехьа и дукха дозалла хиларна ялсамане гӀур волуш. И цо хӀунда хуьлуш ду иза? Цо и ала ма-дезара аьлла дела. Вай Дала мукъалахь кхечанхьа дуьйцур ду и ла илаха иллаллахӀи маьӀна, Мухьаммад расулуллахӀ аьлла тӀе а тухуш. Аьлчи, эхарт дийнахь, масала, иштта вогӀур волуш ву, масала, кхин цхьаъ, иза мила ву аьлча, Дала цуьнан къинош дагардийр ду цуьнга, нахана гуш хир ву иза эхарт дийнахь. Амма хезаш хир вац. Дала до къамел, хӀокхо ло жоьпаш, хезаш хир дац, гуш хир ву и нахана массарна. Дала хӀара къа дирий, цо дира эр ду. Важа къа дирий, дира эр ду. Дори дирий, дира. Нахана хезаш хир дац иза. Дала и юьхьӀаьржа ца хӀотто. И шен къинош хьадуьйцур ду, уьш шен дукха-дукха дийцарна, цо ша хӀаллакьхила вели аьллачу хенахь, Дала ша дерриге хьуна уьш гечдина хьуна, ша дерриге хьуна гечдина хьуна Дала эр ду. Эццахь и сужуде гӀур ву, наха эр ду. И стен сужуде вахана нахана ца хаьа. Нахана моьтту, иза сужуде вахана, шен дукха диканаш а хилла, кхин тӀе дика а хуьлуш сужуде вахана. Амма иза сужуде шен хилла долу къиношна гечдарна вахана ву. Хьажахь, ма дика лай ву и аьлла, нахана цуьнах кхин дика ойла кхоллалур ю, амма цо вай лелийна долу къинош Далний, цунний юкъахь бен хир дац. Уьш цо дицдина ялсамане вохуьйтур ву. Иштта кхин цхьаъ вогӀур ву, валор волуш ву. Цуьнга хоттур бу барт. Хьан къинош а. Цо ду, ду, ду аьлла шен къаро йийр ю шен къинош. Я ша долу къинош хьан дуй? Ду. Хьан лаьцна дӀавига аьлла, жоьжахати чу дӀавуьгуьйтуш хир ву иза. Амма иштта вуха хьожур ву боху иза. Дала эр ду боху, схьавалаве аьлла. Схьавалийна. Хьо вуха стенна хьоьжу аьлла. Цо эр ду боху, шена хаьара шен къинош дуй. Амма хӀокху дийнахь, хӀокху хенахь, хӀокху сахьтехь ахь шех къинхетам бийр бу аьлла сатуьйсуш вара ша. Амма хьагучу суьртехь хьан къинхетам ца хуьлуш, ша хьоьга тийсина долу са эрна а дахана, ша хӀинца жоьжахате воьдуш ву-кх, эрна тийсина хилла-кх тӀаккха ша хьоьга са аьлча санна, иштта хьан вирзина-кх иза. ТӀаккха Дала эр ду, ша шега тийсина долу са цӀар ца дой эрна, ша хьуна гечдина, дӀахеца вига ялсамане аьлла, Дала дӀахецийта ялсамане вохуьйтур ву. Иштта ал-БагӀави ялхолгӀа жайни чохь дуьйцуш кхин цхьа ши хьадис ду, эхарт дийнахь. Жоьжахати чохь ду иза, бакъдерг аьлча. Хаза долу дела хьахдо ас. Жоьжахати чохь мохь хьоькхуш ши стаг хир ву. Эцу шаьшшимма хьоькхуш болу мохь шаьшшинна долу Ӏазабана хьоькхуш хир бац, хазийта шаьшшимма. И шиъ Дала эцу жоьжахати чохь цхьа ши стаг ву мохь хьоькхуш, шаьшшиъ хазийтархьама, хьавалаве и шиъ аьлла схьавалор ву. Дала эр ду, и шиъ мохь хӀунда хьоькху аьлла. Цаьршимма эр ду, хьуна тӀе кхачийта хьоькхуш, хьуна тӀе схьавалавайта хьоькхуш бара шаьшшимма. ХӀунда хьоькхуш бара? Ахь къинхетам бан шаьшшинга Хьоьга хьа а веана, къинхетам бе тхо шуьнах ала. ТӀаккха Дала эр ду: «Ша шуьнах къинхетам бо, амма шуьша юханехь жоьжахати чу а кхоссалахь», аьлла. Цхьаъ кхоссалур ву боху, важа кхоссалур вац боху. Кхоссавелларг ма вахара ялсамане гӀур ву. Ца кхоссавеллачуьнга Дала: «Хьо хӀунда ца кхоссавелира?» аьлча, цо Далла жоп лур ду боху: «Ахь ша жоьжахати чуьра хьалавоккхур ма вацара, юханехь цу чу кхуссуш хилча. Цундела ца кхоьссина ахь ша. Цундела ца кхоссавелла ша». Дала: «Ша хьо цу чуьра хьаваьккхина, цу чу ца кхуссур вац, ша хьуна гечдина», аьлла, иза а ялсамане воуьйтур ву. Аьлча эхарт дийнахь къинхетам АллахӀан боккха бу. Цу эхарт дийнахь вайна ма хаьара, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат хир долуш ду. Маликаш шафаӀат дийр долуш ду Делан пурбанца. Эцу кепара шахӀидаш шафаӀат дийр долуш ду. Эцу кепара доьзалхо хуьлучу хенахь кхелхина йолу зудчо шафаӀат дийр долуш ду. Эцу кепара хи чу буха ваханарг, цӀергахь ваьгнарг, лакха тӀера чукхетта велларг, еза хӀума шена тӀекхетта кхелхинарш, уьш шахӀидаш бу. Эцу кепара тӀамехь кхелхинарг шахӀид ву. ТӀаккха шен сий лардеш, шен доьзалийн сий лардеш кхелхинарг шахӀид ву, тӀамехь вацахь. Эцу наха а Дала мукъ лахь эхарт дийнахь АллахӀан пурбанца шафаӀат дийр долуш ду. Валлаху аӀлам. Церан хьукм АллахӀа. Иштта Малики явмиддин, АллахӀ ву паччахь эхарт денна. Шена чохь нийсо бен хир йоцуш долу, зулам хир доцуш долу. Ла зулмал йовм, эр ду Дала. Таханлерчу дийнахь дац шуна зулам. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Дуьнен чохь леладо зуламаш. Бохкабелла къедой хилар, харцо еш болу паччахьой хилар, нийсо хуьлуш ца хуьлуш хилар, я нийсо я ца хууш хилар, нийсо я гӀерташ, амма ца хууш верг хуьлу. Масала, и къедо, нийсо я лаьа Делах кхоьру, амма галвала йиш йолуш вуй, адам ду иза. Ца догӀу, догӀу ала а там бо, цундела аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къедо нагахь санна иджтихӀад дина, къа хьегна цо, ши стаг тӀевеана, къа хьегна цо, шега елучу кепара нийсо еш, амма хӀетте а галваьлла харцо йина цо. Цунна цхьа мел бу, къа дац цунна. Амма къа хьегна нийсо йинехь ши мел бу цунна. Эхарт дийнахь Дала цунна Ӏазап хир дац. Амма дуьнен чохь хӀетте нийсо ца хилла. Эхарт дийнахь АллахӀ я галвер вац цкъа а ца волуш хиларх тера. Нийсо йийр ю, цхьаьллиг цхьаьнхьа озур дац. Вайна ма-хаъара, атталлах ахь керстан харцо йинехь дуьнен чохь, хьо бусалба ву, цхьа а шеко йоцуш, хьо ялсамане ваха везаш ву. Амма керстан ахь йина йолу харцо ю и гуттаренна жоьжахати чу гӀур волуш волу. ХӀан, и жоьжахати чу гӀур волуш вара иза-м аьлла Ӏаддитур долуш дац. Хьоьга цунна хьакъ дӀадолуьйтур ду. ХӀан, цундела йина йолу харцо. Цундела Дала тӀедиллина ду бусалбачу нахана керста нахаца нийсо ян. Дала боху, нагахь санна хьуна тӀе керста виънехь, ахь цунна нийсо е, я дӀататта. Амма нагахь санна хьо паччахь валахь, хьан пачхьалкхе, хьан бусалба пачхьалкхе чохь Ӏаш керста нах балахьа, ахьа церан даьхни, церан сий, масала, зимми беш буьйцу вай. Шадолу хӀума лардан дезаш ду ахь. Масала, тхо хьо волчохь Ӏайта аьлла баьхкина болу керста нах, зимми олу царах, уьш ахьа дика ду аьлла Ӏойтий ахь? Ахь церан даьхни, церан сий, шадолу хӀума лардан дезаш ду. Царах куьг Ӏоьттинчунна ялсаманан хьожа кхетар яц аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул чӀогӀа къилахь деза ду, ахь дош делла волу керстагаца чӀагӀо йохаяр. Эцу кепара мегар долуш дац, керстагица ахь бина болу барт бохо, цкъа а. Хуьлийла и йохкар-эцар, я муьлхха делла дош. Хьо керстагица, и мила валахь, и хуьлийла мажуси, ахӀлул китаб, цхьа а дин доцуш, цхьа а Дела воцуш, хуьлийла башхо яц, ахь цуьнца барт бини, хьо хьайн бартаца чекхвала везаш ву, нагахь санна керстагица бина болу барт ахь бохабахь, хьуна ялсаманин хьожа кхетар яц боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бахьана хӀун ду цигахь? Бусалба дин иштта ирча гойтуш ву хьо. Цунна хьо бусалба вуй ма хаьа, и ша мила валахь. Хьоьх теша а тешна, цо хьоьца барт бина, ахь цуьнца барт бохабо. ТӀаккха бусалба дин иштта пайда боцуш, иштта осал, иштта харцо, ямартан гойтуш ву хьо. Бусалба дин-м ша хила ма дезар ду. Амма хьо цуьнан Векал ву. Ахьа, аьлла, иштта ду-кх аьлла гойтуш ду. Оха дош дохадо, до, оха тхайна луург леладо, кхо сакха ву-кх боху. Ткъа цуьнан бусалба динах цу тӀе дог долу. А Дала: «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة». Ахь шен дине кхайкха, хаза куьцехь, кепехь, хазачу меттехь. Цуьнан оамале хьажий. Цундела лардан дезаш ду и хӀума. Ахь лар ца дой, цу эхарт дийнахь, مالك يوم الدين, цу Дала, цу паччахьо хьоьга барт хоттур болуш бу. Хьаваьлла хьо. Ахь шен дин осал хӀунда гайтира эцунна? Ахь цунна дин гайта ма дезара гайтинехьара, цо иман диллина хила там ма бара, масала. Хьоьгара бехк боккхур бу. Цундела иза ирча хӀума ду. И مالك يوم الدين бохург хӀун ду? Эхарт дийнахь со паччахь ву шуна. ХӀинца санна, хӀинца-м аш шу шайна ма-тов дохуьйтуш ду. اعملوا ما شئتم, шайн луъург де. Лаахь Ӏамал диканиг е, вониг е, ламаз де, ца лаахь ма де. Шу лаам бу, бекхам кхана хир бу. ХӀаъ. Ши неӀ белла Дала. Цундела, амма эхарт дийнахь хьукум хир долуш ду. مالك يوم الدين, ша цу хенахь паччахь ву боху Дала. И паччахь хилара хӀунда боху Дала? Со эхарт дийнахь паччахь ву шуна, хилларш дика, уггар хьалха ма делаш ширк, керстанал, мунапикъал, ма дохкалаш шен дин. Ларделаш дин боху Дала. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь ша паччахь ву шуна, ша шуна бекхам бийр болуш бу шуна. ХӀоранна эхарт де маца догӀуш ду тӀе? Дуьненан эхарт тӀе тӀедогӀур долуш ду, хӀара дуьне долучу хенахь. И доккха цхьа эхарт ду. Амма хӀора адаман шена-шена догӀуш ду иза. Хьо велина, хьуна хӀинца тӀедеана иза. Хьуна хӀинца тӀедеана. Дуьнен чохь стаганна цкъа наб кхеташ яц, аьлчи веллачул тӀаьхьа. Дуьнен чохь наб бийр ю ахьа, цхьа хӀума ца гуш, хьайна Делан пурбанца гӀан гур ду хьуна, я хьайн лаамца, я Делан пурбанца, я шайтӀо хьуна гайтина. Кхин хӀумма дац. Амма стаг веллачул тӀаьхьа, бусалба волуш и веллехьа, иза ниӀматехь хир ву шен кошахь, я ша волчехь. Са дӀадоьдуш ду. Наб кхеташ яц. И вела. Я ялсаманехь цӀаьллиг цӀа наб кхетар яц, я жоьжахатехь. Ялсаманехь наб кхетар хӀунда яц? Ялсаманехь кхин валар дац. «ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين», хӀай тхан Дела, ахь тхо шозза дайа а дайира, шозза дендира боху. Эхарт дийнахь керстанах. Шозза дайина, шозза дендина боху хӀун ду? Дуьххьара вай дацара. Дала кху дуьнен чу вай дахале, вай дацара. Хуьлуш дерг хӀун ду? Вай делла хилла. ХӀинца вай Дала дуьнен чу даьхна аьлчи, вай дийна ду. Юха вай Дала дойур ду, и шозлагӀа далар ду. Юха вай Дала эхарт дийнахь дендийр ду, и шозлагӀа дендалар ду. Аьлчи хӀора адаманна шозза валар ду, шозза денвалар ду. Кхин валар дац, кхин цкъа а денвалар дац. Даиман дийна хир волуш ву. Ялсамане валахь, наб кхетар иза валар долу дела, жима валар. Ялсамане чохь а даиман сема хир бу, амма кӀадлуш боцуш. Жоьжахати чохь хир бац уьш цкъа наб кхеташ. ХӀунда хир бац? Наб кхета волу стаг ву садоӀу. Нагахь санна стагана наб кхетахь, цунна мел чӀогӀа лазар далахь, цунна ца хаало лазар. Кхетий? Цундела цуьнга са ца дахьийта, Дала цунна цигахь наб ца кхетийта, кхузахь шен ниӀматах даиманна цуьнах ирс эцийтархьама. Ялсаманехь наб ца кхетийта цунна, даиман ирс эцийта. Жоьжахати чохь наб ца кхетийта цунна, даиман Ӏазап хилийта. Цундела «مالك يوم الدين», ша эхартан паччахь ву шуна боху Дала. Юха олу вай, и хӀун ду? ХӀунда боху Дала ша эхартан паччахь ву? Шу мел чӀогӀа хьийзачи, мел дукха даьхчи, ша волчу схьадогӀур долуш ду шу. Муса-пайхамаро, Ӏалайхиссалам, тӀедеана, Бухари хьадис ду иза, сахьихь ду, малакул-мавт. Амма иза адамийн суьртехь тӀедеана хилла. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, онда стаг хилла. Жима стаг волчхьана дуьйна онда стаг хилла. Цо цхьа оцу тоьхча, масала, стаг леш. Цунна тӀе малакул-мавт диъча, цо цунна буй тоьхна, цуьнан бӀаьрг баьккхина. Иза тӀаккха Далла тӀе дахана. Цо аьлла: «ХӀай сан Дела, Ӏалайхиссалам, хьан лайна тӀедаханера ша, цо шен бӀаьрг баьккха», аьлла. Дала цуьнан бӀаьрг юханехь меттахӀоттийна, юха аьлла цо: «ДӀаала эцу сан лайне, ту буй Цу тӀе хьайн куьг дилла, Муса, куьйгаш хилла даккхий. Сайниг санна, масала, жима ца хилла. Цу тӀе куьг дилла, ю эцу хьан куьйго хьулдина долу чоьш дуй, масала, бежний чо инзаре чӀогӀа буьӀ ма хуьлийца вайчулла. ХӀо чорцӀарца цхьацца ша лур ду ша, шо лур ду ша. ДӀаала аьлла. ТӀаккха Мусага, Ӏалайхиссалам, и маликул мавто дӀааьлла, тӀаккха Мусас аьлла, Ӏалайхиссалам, и шераш дӀадевлча хӀун хир ду аьлла. Ал-мавт, лийр ву хьо аьлла. Аьлча, ца велча хьо ца волуш, хьо мел ваьхчий, хьо вала везаш ву аьлла цо. ТӀаккха хӀинца дӀаэцахьа шен са аьлла Муса, Ӏалайхиссалам, шен са дӀаэцийтина вала дӀакхелхина иза. Цундела хьо мел дукха ваьхчий, хьо лийр волуш ву боху Дала. Цундела маликул мавто а оьцур долуш ду ша шен са. Маликул мавтега эр ду Дала, массо а хӀуманна синош дӀаэцча, мила висина аьлла, шена хууш. Дала эр ду, маликул мавто эр ду, цо Жабраиле са дӀаоьцур ду, Ӏалайхиссалам. Кхечу массеран а оьцур ду са. Со дисна, хьо висна, сан Дела. Дала эр ду цуьнга: ле. Ша шен са эцна иза лийр ду. Цул совнах, эхарт дийнахь ша валар ду лийр долуш. Эхарт дийнахь ялсамане чу боьлхуш берш ялсамане баханчул тӀаьхьа, жоьжахате боьлхуш жоьжахате баханчул тӀаьхьа, и шиъ а дӀакъовлуш ю. И шиъ дӀакъевлинчул тӀаьхьа цхьа устагӀ балор бу. Цу устагӀанна урс хьокхур ду, цу устагӀанна цӀий дер ду. Цу шиннанна охӀле эр ду Дала, ялсаманан, жоьжахатан, и хӀун ю хаьий шуна аьлла. Массара а жоп лур ду: ал-мавт, и валар ду аьлла. ХӀун дара и тӀаккха? Валар иза ша Дала кхоьллина хӀума ю. «Халакънал мавта вал хьаята», боху Дала. «Лияблувакум айюкум ахсану амала». Табарак сурат. Ша кхоьллина мавта, валар, ал хьаята, дахар. Шу зерхьама, муьлх ву шух дика Ӏамал еш. Аьлчи, ша валар дуй, цуьнан ю хан. ХӀоккхул бен хьо дехар дац аьлла. И чӀогӀа тамашийна хӀума ду. И валар хӀунда леш ду? Хаа лаахь шуна. И валар леш ца хилча, и кхидӀа лела дезаш ма дайца. ТӀаккха и жоьжахати чохь болчарна, масала, мац кхаьчна, тӀе а кхаьчна, жоьжахати чохь берш лийр бу аьлчи, Ӏазабах уьш кӀелхьарбовлу. Масала, дуьнен чу олу стаг велча паргӀат вели аьлла. Ца ваьлча яхь иза. Аса кипар и паргӀат волуш ву. Амма и цхьаъ ду, шолгӀаниг, и керстанехий ду шайн цхьа дог йовхо. Делахь цкъа мац даьллахь дӀадер ду хӀара Ӏазаб, хӀокху чохь оццул Ӏазаб хилчам со вала а велла цкъа дӀавала веза бохуш. Дог-ойла ю церан, велла дӀавер вара со-м бохуш. ХӀаъ. Амма царна гуш ду, валар дуй леш. Аьлчи валар делча дан ма дац, муха лийр ву тӀаккха? Цхьанна кхин тӀедогӀуш дац. Дала и цара сатуьйсуш хила долу и хӀума дарий, и дӀадоккху. Цигахь ши хӀума ду. И валар ле, ялсаманехь болчарна цуьнан боккха хаа хуьлу, хӀунда аьлча царна хаьа, хӀокху ниӀматах шаьш девр доций. Шаьш кхин цкъа а лийр доций. ХӀунда аьлча валар делла тӀаккха уьш лийр бац. Царна дика ду, хаза ду. ХӀокхарна валар делла уьш лийр бац, царна гӀо ду, уьш Ӏазабехь бу. Цундела иза шадерриге эхарт дийнахь ду. Эхарт дан дуьйцуш дуккха сураташ ду. Инзаре дукха сураташ ду эхарт дуьйцуш. إذا وقعت الواقعة، القارعة، ما القارعة. Иштта кхин дуккха, إذا زلزلت الأرض زلزالها, и тӀедогӀучу хенахь. Инзаре дукха ду сураташ, аяташ сураташкахь дуьйцуш, маьӀ-маьӀнехь. Дуьззина диъна а ду, маьӀ-маьӀна аяташ диъна а ду. И шадерриге оццул дукха цунна тидам хӀунда бина хьуна аьлча, эццахула хьо чекхвала везаш ву, дога хьо кхача. Масала, вай хьо цхьаьна воьдучу хенахь, цигахь хьал муха ду, муха тӀелоцу, хӀун хьал ду, иштта дича хӀун хуьлу, вуьшта дича муха хуьлу, хӀара дан меги, важа хила меги, и муха ду, важа муха ду бохуш, вайна мел оьшуш долу хӀума хотту цигахь. Йохкар, эцар, яар, малар, хӀусам, Ӏар, вахар, кехат, хӀара, важа. Бала кхочу хьан массо а хӀуманна. ХӀунда аьлча хьо дӀакхаьчча, хьо тӀе Ӏиттавала везаш ду цу хӀуманашах. Хьуна хӀи, хьо хаьа хьуна, хьо тӀе Ӏотталур вуй цу хӀуманна, хӀунда аьлча хьо воьдуш ву цига. Хьайна гӀуллакхе хьаьжжина, хьайна хӀун оьшу хьаьжжина, хӀума хоьтту ахь цигахь. ЗаьӀ дӀаетта, баханчаьрга, баьхкинчаьрга, я эчхула чухула хьоьжу хьо таханлерчу дийнахь заьӀнехула, хӀун ду, хӀун дац. Гал ца вала, нисхила, хьайн гӀуллакх хилийта, хьайна атта хилийта, хьо паргӀатвалийта, хьо чекхвалийта. ТӀаккха гуттар а чӀогӀа ойла ян йиш ю эхарт дийнахь. ХӀунда аьлча «Малики явмиддин», АллахӀ ву хьоьга хьоьжуш. Хьоьга хьоьжуш ву хьо хьавале. Цундела Дала хӀора вай доьшуш долу, эцу Фатихьа чохь «Малики явмиддин» доьшуьйтуш ду вайга. Ахь ламаз моцаза до, «Малики явмиддин». Ӏуьйра ламазан тӀе ахь и шозза олу, делхьална тӀе ахь и диъазза олу. Иштта кхидӀа. ХӀора ламазан тӀехь суннат и далахь, фарз и далахь, «Малики явмиддин» олу. Ай, олург хӀун ду хаа деза хьуна. Дала и хӀунда диллина и чу? Фатихьа дешар, иза ламазан бехкамашах цхьа бехкам бу. Фатихьа ца дешчунна ламаз кхочуш доцуш, къобал доцуш, нийса доцуш, галдаьлла долуш, тӀелоцуш доцуш. Эццахь ахь бо «Малики явмиддин», АллахӀ ву эхарт дийнан паччахь. Аьлчи, ахь кечам бан безаш хилар, цо хьайна дагадаийта боху, даиман дагадаийта, Ӏуьйранна дагадаийта, делкъана дагадаийта, малхбуза хенахь, маьркӀажа хенахь, пхьуьйра хенахь, хӀунда аьлча цу массо а хенахь хьо вала йиш йолуш ву. Хьуна и эхарт де цу хенашкахь, муьлххачу хенахь тӀедаа йиш йолуш ду. Малакул-мовт, маликаш муха ду аьлча, кӀадлуш дац, мацлуш дац, хьаглуш дац, дуьйшуш дац, боьршасте дац, маре доьлхуш зударий балош дац, наб еш дац. ЦӀа Далла Ӏеса хуьлуш дац. Со хӀун ала гӀерта? Малакул-мовт, Дала и ницкъ белла ду, хӀора адаманна цхьана хьадисехь пхоьазза тӀехӀутту боху и дийнахь. Вукху хьадисехь ворхӀазза тӀехӀутту боху и дийнахь. ХӀора дӀавазвина ву цуьнан. Хьенех кӀант хьенех, хьенех йоӀ хьенех, хӀо меттехь, хӀокху хенахь вала везаш ву, яла езаш ю аьлла. Хьуна тӀе уггар лахара дийнахь пхоьазза и хӀуттуш ду, хьо эхарт дийне дӀавига. И эхарт де дахдала там бу кхин миллион лет, эзар шо, миллиард шо, кхин дахдала там бу тӀе ца кхочуш. Далла де бен хууш дац, ша дуьне маца духур ду. Цуьнан ахь ойла ян оьшуш яц. Хьо мел вехар ду ойла ян езахь. Тахана хьан маса шо ду? 50 шо. Хьуна мел йисна. Хьуна эхарт де хьан хан чекхъяьлча тӀекхочуш ду. ХӀунда аьлча хьан кхин вухавала дац. Хьо чу вела эхарт дийнахь. Хьо кхидӀа дӀавоьдуш ву. Хьан вуха да дац, хьо дӀавоьдуш ву. Хьайн Ӏамалций, хьайн доттагӀций, эхарт дийнахь вайна ма хаьара, хьан доттагӀа даиман Ӏамал ю, дика елахь дика, вон елахь вон. Хьан доттагӀа дика лаьцнехь, дика доттагӀций дӀагӀур ву, вон лаьцнехь, вон гӀур ву. Цундела «Малики явмиддин», цу де ас тидам чӀогӀа хӀунда бина хьуна аьлча, ахь мел деш долу хӀума цу денна кечам беш дан дезаш ду ахь. Олу дош, боккха ког, кховдо куьг, йо ойла, ша долу хӀума «Лималики явмиддин», эхарт денна АллахӀан ойла еш ю ахь. Нагахь санна ахь кхечу хӀуманна еш йолу ойла хьуна эхарт дийнахь бале ер йолуш ю. Эхарт дийнахь хьуна бале ер йолуш ю ахь кхин йина йолу ойла, Делаца йина йоцург. ХӀунда аьлча цундела боху Дала: «ويتفكرون في خلق السماوات والأرض». Стаг стенах ян езаш ю ойла? Ойла йо цара «في خلق السماوات والأرض». АллахӀа кхоьллина долчу Ӏаламашах, стигалшах, латтах. Олу боху цара: «ربنا ما خلقت هذا باطلا». ХӀай тхан Дела, хӀара кхоьллина ма дац ахь эрна, галдаьккхина, цхьа а хӀума доцу хӀуманна, Ӏабасан. МаьӀна доцуш ма дац хӀара хӀума, хӀокхуьнан шен маьӀна ма ду. Олий ойла бо ахь, ахь и ойла яр Ӏибадат ду, хьуна эхарт дийнахь мела хир болуш. Даиман хаа деза, и эхарт денна АллахӀ вуй да, ахь Фатихьа доьшучу хенахь. И Фатихьа алам дуьхьал дӀаволалучу хенахь ала дезаш дара, амма хӀинца и тӀехь дац. И Фатихьа цомгуш волу стага иза ворхӀазза деша, масала, имам Ахьмад, Дела реза хуьлийла цунна, хи молуш ца хилла, дуьххьара Фатихьа дешна бен. Масала, ша цхьа пхьегӀа хьаэцча, цу тӀехь Фатихьа доьший, кхузза, я пхоьзза, я ворхӀузза, юха ша дешна ваьлча, ту-ту-ту олий, и молуш хилла цо. Эцу кепара цхьа хьадис ду деана, Фатихьах лаьцна. Элчан асхьабаш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанхум, бохуш. Уьш цхьа керстанехан юрта кхаьчча-кх. Цара шайна иштта яа цхьацца хӀума ло аьлла, цара ца елла-кх царна. Амма церан паччахь, церан хьалхаваьлларг цомгуш хилла. Цара аьлла, шайн паччахь цомгуш ву, хӀумма хаьий шуна аьлла. Цхьана асхьабо аьлла, шена хаьа цунна дарба аьлла. Амма ша дийр-м дац дарба цунна, Делан пурбанца, аша шайна хӀоккхул даьхни ца лахь аьлла. ХӀунда аьлча цара хӀорш тӀе ца лаьцна. Цара цунна ткъа а белла, иштта устагӀ белла цара. ХӀинца мел белла суна дага ца до цу тӀехь. Доцца аьлча, шена мах белча цу асхьабо, Дела реза хуьлийла цунна, ворхӀузза Фатихьа а деш, и товелла иза. И керстаг товелла. Юха уьш элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, схьабаьхкича, элчане дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано аьлла: «Хьуна мичара хаьара и дарба хуьлий? Хьайна елла йолчу хӀуманах суна а лолахь цхьа хӀума», аьлла. Аьлча цо динарг нийса, цу тӀехь къаро йина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма элча цецвелларг хӀун ду, хьуна мичара хаьара ас аьлла а доцуш, Фатихьа дешча, цуьнах, масала, дарба хуьлий? Цуьнах цецвелла, вела а велла, хьайна елла йолчу хӀуманах суна цхьа дакъа лолахь аьлча. Аьлча хьанал хӀума ю ахь яьккхинарг бохург ду иза. Ахь даьккхина долу рицкъ хьанал ду. Цундела миччу хенахь, айхьа хи молчу хенахь, Фатихьа а деший, цу тӀехь ас хӀинца ма-аллара, я кхузза, я пхоьзза, я ворхӀузза, и хи мала, я хьайна цхьа сихьр аьлла хилла аьлла хетахь, бозбанчалла, я хьайна цхьа бӀаьрг хилла аьлла хетахь, масала, цхьа чийлиг хи дӀа а хӀоттадайа, цу тӀе иштта ворхӀузза Фатихьа а деший, цуьца дегӀах хи а кхарза хьайна. Дала мукъ лахь, хьуна цуьнах дарба хир ду. Эцу кепара, чохь волчуьнга, масала, бӀаьрг хилла аьлла хетахь, я цхьа дегӀ дика дац аьлла хетахь, и деша, цуьнах, иншааллахӀ, дарба хир ду, эцун и бух бу. Иштта Малики явмиддин вай олу, иза эхарт ден паччахь. И даиман дагахь латто деза. Тховсенна хӀинца кхин цхьа аят дешна, тоуьйтур ду вай. Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин. Ийяка наъбуду. Къаьсттина хьуна Ӏибадат до оха. Ва ийяка настаӀин. И Ӏибадат дечу хенахь хуьлуш йолчу халонанна хьуна тӀе а толлуш ду. Ӏибадат хӀун ду? ХӀун ду Ӏибадат? Ӏибадат шина кепара хуьлу. Ӏибадат АллахӀна хуьлу, Ӏибадат иблисна хуьлу, тӀагӀутна хуьлу, лааманна хуьлу, и шадерриге цхьаъ ду. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟ Боху Дала. Хьуна гиний шен лаамах шена Деле лаьцна лелаш волу стаг? Хьоьга и нислур ву, боху Дала. Аьлча шен лаам шена Дела лаьцна цо, цунна Ӏибадат деш ву. Лааманна зина дан лаьа, цо воьдий зина до. Лааманна цхьа хьарам хӀума яа лаьа, цо и воьдий ю. Лааманна цхьаьна ле лаьа, и лоь. Лааманна ламаз дан ца лаьа, наб ян лаьа, цо наб йо. Лааманна, масала, кхера а лой, цхьана стагана зе дан лаьа, цо зе до, шен цӀока кӀелара йоккхуш. Доцца аьлча, лаамах Дела лецна цо. Дала хӀун боху те, хӀокху суна тӀехӀоьттина долу хьолан ца хьожу иза. ХӀунда аьлча и Далла Ӏибадат деш вац. Ӏибадат иза массо а хӀума ду, Дала де аьлла долу. Я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, де аьлла долу, я дича дика ду аьлла долу. الدعاء هو العبادة. Кхайкхар иза Ӏибадат ду. Масала, я АллахӀ, элира-кх, хьо Ӏибадат деш ву АллахӀ. Я Рахьман, элира-кх, хьо Ӏибадат деш ву АллахӀ. АллахӀна шега мел кхойкху хаза хета, шена мел кхойкху и дукха а веза. АллахӀе ахь мел кхойкху, хьо дарже хьала а волу. Дела дац, ахь шега мел доьху, хӀа, тоьар ду, кӀордийна. Дуьнен чохь ду и хӀума. ДӀавала хьо, сагӀа доьхург хилла. Тоьар ду хьуна, цхьа оза де хьуна, ши оза де хьуна, гӀо, цхьа оза елла хьуна, ши оза елла хьуна, кхузза елла хьуна, суна тӀе вуьйжа. Олу, масала, дуьнен чохь. КӀордаво стаг. Шен гергарниг кӀордо, генарниг муххале кӀордо. Амма Дела иштта вац. Дала ахь я АллахӀ ло, я АллахӀ ло, хӀара хилийта сан, важа ма хилийта, и ло, важа ма ло, хӀара де, и, ахь мел доьху, хьо хьайна диканаш доьхуш ву, ва. Амма хьо и мел доьху, хьо Далла гергахь хьалаволуш. Аьлча ахь цигахь цхьа топ тохий, ши пхьагал ю. Цкъа делахь хьо Ӏибадат деш верг хуьлу, шозлагӀа делахь ахь доьхург хьуна лало. Деле цхьаъ доьхучу хенахь Дала цӀаьллиг цкъа шега дехнарг, и-м жима хӀума дара, я ахь дукха доьху, я хӀара ас хьуна лур дац аьлла, цкъа а дӀатоттуш дац. Деле ахь мел дина долу доӀа дӀадуьллуш ду Дала. Кхаа хьолах цхьана хьолан. Дуьххьарлерниг ахь дехарций сиха жоп луш ду. ШолгӀаниг, масала, ахь бо, я АллахӀ, хӀокху хьолах со ларвахьара ахь. Хьайна тӀедогӀуш цхьа хало ду. Я АллахӀ, хӀара гӀуллакх сан чекхдалийтахьара ахь. Амма Дала хӀокху хьолехь лар ца ви, хӀара гӀуллакх я чекх ца далийта. Хьо жоп ца делла ала мегар дац. Хьуна хиндерг ца хаьа, Далла хаьа. Хьуна хӀун оьшу Далла хаьа, хьуна ца хаьа. ХӀокху тӀедогӀуш, масала, хӀокху вонах со кӀелхьарваккха боху ахь Дала, Деле. Амма Дала хьо меттахь хьуна цу доӀан жоп ца луш, кхул доккха тӀедогӀуш долу кхин цхьа вон дарий, хьуна ла кхин ирча а хала хир долуш долу. Эцу хӀара доӀа кхунна дуьхьал а дуьллий, хӀара гӀо сацадо, хӀокхунна хьуна собар ло. Юха ахь хӀокху хӀуманна собар дала бахьана долуш, Дала хьуна кхунах ял ло, юханехь цуьнан меттана кхин а агӀор хьан дӀа а нисйо. Я Дала эццахь ца ло хьуна жоп, я кхузахь ца ло хьуна жоп. Эхартана дӀадуьллу хьуна. Масала, ахь цхьа доӀа дина-кх, хьуна дуьнен чохь Дала жоп ца диллина, хаалахь, хьан доӀа эхартана дӀадиллина дуй Дала. Масала, хьо цхьана хӀуманах кӀелхьарволуш ву, нах, масала, хьо царах малх улле а балийна, холчу хӀиттина Ӏачу хенахь хьо паргӀат ву. Хьо хӀунда ву паргӀат? Ахь дуьнен чохь дина долу доӀанаш Дала хьуна тӀе кӀел дехкина, хӀокху Ӏаьнна хьан уьш. ХӀинца и доӀанаш дуьхьал хӀиттина, хьуна тӀебеана бац и бала. Аьлча иза баланах хьо ларваьлла. ХӀунда аьлча Дала ахь деш долу доӀа кхаа хьолан цхьана хьолах дӀадуьллуш ду. Дойуш да дац, я довш дац, я дицлуш дац. Цундела иза Ӏибадаташ ду. Ӏибадат, юха олу, Дала де аьлла долу, я дича дика ду аьлла долу хӀума ду, я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, де аьлла долу, я дича дика аьлла долу хӀума ду. Ӏибадат иза, цуьнан дуккха кепаш ю. ТӀетовжар, дехар, дуй баар, ламаз, марха, закат, зуда ялаяр, закат, хьаьжцӀа вахар, шадерриге Ӏибадаташ ду. Амма и Ӏибадаташ цхьадолу хӀумаш муха хуьлу аьлча, масала, зуда ялаяр элира вай. Нагахь санна, зуда еза-кх суна аьлча, иштта ахь ялаяхь, тӀаккха Ӏибадат хир дац, амма меле къа хир дац хьуна, иштта ялийча зуда хир ю хьуна. Амма Дела шен дуьхьа, харц некъах ларвала, Дала сайна хьанал динчу кепара, Далла муьтӀахь хила, Дала сайнахь доьзал кхолла, иштта юханехь Дала бохучу кепара кхиа бан, Дела шен дуьхьа зуда ялайо ас аьлла нийят дина, хьо ахь цигахь юха ши дика хир ю хьуна. Дала мукъалахь дика муьтӀахь хӀусамнана хир ю хьуна, меле хир бу хьуна. Боккха, хьан нийяте хьаьжжина. Амма ахь иштта нийят ца динехь, къа меле хир бац хьуна, Дала бохучу кепара зуда ялийна къа. Дуьненан дика хир ду хьуна, кхин хӀума хир дац. Амма и нийят ду ахь, марха кхаьбча санна, я кхин дукха хила там бу, валлаху аӀлам. Хьан нийяте хьаьжжина ю хаьа. Хьуна мела хир бу. Цундела и дегӀан лаамаш хила, масала, яам яар. Яам яар Ӏибадат ду. Яам яар Ӏибадат ду. Бисмиллахь аьлла дӀаволавелла хьо. Бисмиллахь аьлла хьо дӀаволавелча, Аллахьан цӀарца ахь Ӏибадат ди. Амма ахь нийят динехь, Дела шен дуьхьа, хӀинца хӀара рицкъ дуур ду ас, хӀара диъча сайн ницкъ хир болун дела, кхидӀа Далла Ӏибадат дан, ламаз, кхидерг, Делан некъа тӀе къахьегар, цу тӀехь сайн ницкъ хилийта ю ас хӀара аьлла, хьайн дагахь нийят дина, ахь яам ю и? Вузур ву хьо? Меле хир бу хьуна. Аьлча эхарт дийнахь, ахь дуьнен чохь яам яар бахьана долуш, эхарт дийнахь хьан терза тӀехь оза хӀума хир ду. Цундела иза, и Ӏибадаташ довза дезаш ду. Нагахь санна хьо Аллахьана тӀетовжахь, я Аллахь, со хьуна тӀетевжина-кх аьлла, иза доккха Ӏибадат ду. Дала хьо кӀелхьарвоккхур ву, масала, ХӀокху хӀуманах со кӀелхьарваккхахь, я АллахӀ, со хьуна тӀетевжи-кх аьлла. ДӀахӀоьттира-кх хьо. Нагахь санна хьо эцу хӀуманах кӀелхьара ца вели-кх, эхарт денна дӀадилли Дала хьуна. Эхарт дийнахь ас хьо эцу вонах кӀелхьара ца ваьккхира хьуна, амма таханлерчу дийнахь кху эхарт дийнахь вонах кӀелхьарваккха хьо. Амма Дела воцуш кхечунна тӀетовзар, иза иблисан Ӏибадат ду, аьлча иза ширк ду. Дела воцчуьнца кхечуьнца дуьра баар иблисан Ӏибадат ду, иза ширк ду. Дела воцчуьнга кхечуьнга дехар, иза иблисан Ӏибадат ду, иза ширк ду. Иза даккхий хӀумаш ду. Мусас, Ӏалайхиссалам, муха боху? Шен къомо, ФирӀавнца царна ша шу хӀаллакдийр ду аьлла кхерам тесчу хенахь. «فتوكلوا على الله إن كنتم مؤمنين», боху. Далла тӀетовжа, нагахь санна шу ийман диллина далахь. Аьлчи, Далла тӀетовжар иза Ӏибадат ду. Ийман диллина дуй шу, Далла тӀетовжа. Ийман диллинарг бен АллахӀана тӀетовжуш вац. АллахӀана тӀе ца товжар ийман диллина ца хилар ду. Масала, Мусас муха боху, Ӏалайхиссалам, кхечанхьа, хӀордан йисте кхаьччу хенахь: «إنا لمدركون», боху цуьнан гонахьа болу асхьабаш, нах. ФирӀавн хилла хьераваьлла вогӀу шен эскарций, хӀорш хӀордан йистехь бу, баха бахка меттиг яц. Цара боху: «إنا لمدركون», хӀай Муса, Ӏалайхиссалам, уьш вайна тӀекхочуш ма бу, вовше гуш хилла царна. ФирӀавнан хӀорш бу гуш, хӀокхарна уьш бу гуш. ХӀинца тӀекхаьчча бу уьш. Кхеран карахь хӀумма дац, церан карахь герз ду, уьш эскархой бу. Мусас боху, Ӏалайхиссалам, хӀун боху цо? «كلا», бакъ ма дац и, боху цо. «إن ربي سيهدين». Сан Дала суна цхьа некъ лур ма бу, хӀинца хьовсалаш. Мусан хӀинца хууш дац, хӀун некъ лур бу. Муха кӀелхьарваккхур, Мусан хууш дац. Муса, Ӏалайхиссалам, я бала бац, ша ца ву муха кӀелхьарваккхур ву. ХӀунда аьлча иза цуьнан болх бац. Цуьнан гӀуллакх долуш хӀума дац и. Дала шен лаам мохе хьаькхна дӀаваккхур ву иза. Я воьдуш лаьцна синош хьаэцна охьаэгар бу уьш, я латта чу доьжна уьш дӀабевр бу, я цӀе ду, Далла луъург хир ду цара. Уьш муха хӀаллакбара, иза Делехь хӀума ду. Мусан бала болуш дац и, муха уьш хӀаллакбар. Амма Мусан баккъал хууш цхьа хӀума ду, цхьа шеко йоцуш. «كلا», боху цо, бакъ дац, вайна уьш тӀекхочур болуш бац. Мел кӀелахь гуш волу стагана тӀекхочур волуш вац, боху хьайна, хьераваьлла чу вогӀуш салти ву, и тӀекхочур волуш вац. Цуьнгахь топ ю, хьоьгахь хӀумма яц. Оццул чӀогӀа хьо Далла тӀетевжина хилар, иза чӀогӀа хӀума ду. ТӀаккха Дала вайна ма хаьара хӀун ду, Дала боху, Ӏаса тоха. Кхучу Ӏаса тоьхна, «كالطود العظيم», лекха лаьмнаш санна и хӀорд дӀасабахна. Уьш чекхбевлла, ФирӀавн ша чекхвер ву моьттуш, Муса, Ӏалайхиссалам, гӀаж тоха гӀерташ хилла, шаьш чекх ма девлина. Жабраило, Ӏалайхиссалам, собар де аьлла, ФирӀавн юкъе валлалц. Жабраил, Ӏалайхиссалам, адамийн суьртехь Мусаца хилла. Юха и юкъе ма бевлина, хӀинца гӀаж тоха аьлла, Мусас юха, Ӏалайхиссалам, гӀаж тоьхна, и хӀорд тӀе бахана, вайна ма хаьара, уьш хи чу буха бахана. Шадолу бахьана хӀун ду? Муса, Ӏалайхиссалам, товжа ма веззара, АллахӀана тӀетевжина. Муса, Ӏалайхиссалам, цу махках муха ваьлла дуьххьара? Шен 18 шо деллачу хенахь. Тафсирехь Ибн Касир яздина ду, 18 шо дара цуьнан аьлла. Валлаху аӀлам, цуьнан мел хан хилла. Амма жима стаг ву-кх иза. ФирӀавнах ведда, ша хӀинца пайхамар хилаза ву иза, араволучу хенахь, Мадьян бохуш цхьана юьрта вахана, амма мича воьду ца хаьа цунна ша. Къайлаха ийман диллина волу тӀера цхьамма, амма цу хенахь ийман диллина хилла вац иза, валлаху аӀлам. Цо аьлла-кх: «إن الملأ يأتمرونك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين». ХӀай Муса, аьлла, къайлаха буьйсанна веана иза. Цигахь йина кхеташо ю хьуна, хьо тховса ве. Вадалахь, ша хьуна деш дерг хьехар ду хьуна, аьлла цо. «فخرج منها خائفا يترقب». ТӀаккха кхера а кхоьруш, дӀаса а хьоьжуш, Муса, Ӏалайхиссалам, цу Мисрера аравелира боху, амма Далла тӀе болх биллина: «ХӀай сан Дела, суна неӀ лолахь, со нисвелахь, со цхьанхьа дӀакхачавелахь», бохуш дӀавахана иза. Дала уггар дикачу метте дӀакхачийна иза, ФирӀавнан даржаш ца кхочу метте дӀакхачийна, цигахь цунна Дала бан болх а белла, яло хӀусамнана а елла, цигахь 10 шарахь Ӏа а Ӏийна иза, юха хьа а веана иза, пайхамаралла долуш шега. Доцца аьлча, и Далла тӀетовжар Ӏибадат ду, хьо Далла тӀетовжарх терра Дала хьуна гӀо до. Далла тӀетовжар, и муха хила дезаш ду аьлча, шеко я йоцуш. Шеко я йоцуш, хьуна хьайна гуш долу хӀума дуй, и хьайна гуш ду аьлла шеко яц-кх. Цул а чӀогӀа тешаш хила везаш ву хьо, ахь дехнарг Дала хьайна лур ду аьлла. Хьан тешаре хьаьжжина ду Дала хьуна деш долу гӀо дукхахьолахь. Хьо тӀетовжаре хьаьжжина ду Дала хьан кӀелхьарваккхар. Цундела Ӏибадат иза хӀун ду аьлча, Дала де бохург дар, я фарз хуьлийла иза, я суннат хуьлийла иза, я мустахьаб хуьлийла иза, я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, де аьлла. Нагахь санна ахь Делан дуьхьа олий дой, хьуна цунах меле хир бу, дуьненан, эхартан пайде хир бу. Ша Ӏамале ши бехкам бу, дуьххьалера бехкам. Бусалба дино аьллачу кепара я езаш хилар, бусалба динехь хилар и Ӏамал, бусалба дино омра дина я Къуръан чохь, я хьадисехь, я шолгӀаниг ал-ихлас, Делан дуьхьа хилар. Нагахь санна бусалба динехь я ма езар еш Делан дуьхьа яцахь, тӀаккха бала пайда бац, муххале ширк хуьлу иза. Ахь яр муххале къа ду хьуна. Хьуна цунах пайда муххале хир бац, зе ду. ШолгӀаниг, ахь Делан дуьхьа еш бусалба динехь яцахь, тӀаккха бац хьуна пайда. Делан дуьхьа еш йолу Ӏамал Дала бохучу кепара хила еза, Дала е бохуш йолу Ӏамал Делан дуьхьа хила еза. И ши хӀума хила дезаш ду цигахь. АллахӀ Дала Шена Ӏибадат дечарах, эхартан кечам бечарах, Ша цхьаъ вечарах дойла. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала мукъ лахь кхана кхидӀа чекхдоккхур ду кхин.